Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei theilayna paloupui tuang e. Luk kabamv 10, karian 1 khou rui 9. Mi tangv Poubauhmei rui baihmei gaanv 72 ta kadah pana kamei guang nimei kaidai khatni nam guay khou ganei ganei ta ndiulou hu the. Kumna Jisu rui kaniw khou sa the, Lau tai khang gay the tiki tai nipuimei thu raw the. Hei zaeng rui lau tai nipuimei ndiulou gay khang laupouc khou nai o. Tat tho, ai rui nangniw ta lauziu nac nunc ta angiw pang khou ndiulou kum ndiulou tuang e. Khau, syankhau khatni phey thuah phungc riu, chaengkui khou meickai ta kachuna kaganv sw chana tat riu. Nangniw ganv khat kai khou gut pwkhou reyliangmei khou, mi kai khou hei chuzaenghmei nai diu twna salou o. Chuzaenghmei guanglou nuhpuimei mi khou tei bam khwan ni thei, nang rui tiimei chuzaenghmei tei kakhou nai bam kan ni the. Kum mak ge thei nang khou hei tei guang bam dat puni. Nangniw khang kakai rui titiimei tei tuzangna mi kai khou tei bam o. Kalam thu taanv taanvpuimei thu kaphi labiu e. Nangniw kaibang kalai kalu tat riu. Nangniw kaidai akhat khou gut pwkhou nangniw ta laalou e thei, nangniw khang titiimei tei tu o. Mi khou tei naumei ta tigay tio, khatni Ravguangc guangcdic nangniw daeng khou na guang the twna kaniw khou dinclou tio. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zaeng khou bammei nziandiangmei chai kana guay thiu. Asei hei aniu guay tuang kandih, India kandih khou Republic Day twna ngai bam tuang the. Mi tuang khou hei mei kaguayna ta neihlamei tuang Republic Day twna saengthuan riuloupui tuang e. Aniu guay tuang phuamling khou ni neihlamei tuang feast Saint Timothy khatni Saint Titus kanei tuang feast hei aniu ni ngai bam tuang the. Kumna thow kummei zanc Timothy twna phuakloumei, Titus na phuakloumei kaguay ta ni neihlamei tuang feast na saengthuan riuloupui tuang the. Aniu maansei kaguayna ta asei tuang gaychamv khou ruina gaychamv dinc khang khatni missionary akhat sw khang kawpui tuang the. Hei kiu thu tabui thiak swna missionary sw nina cho twmei tuang lam tei Saint kanei tuang pary khou ruina aniu thaylou the. Saint kaneimei hei thaurey khou aniu guay tuang phuamling first century khou bishop swloumei akhatni Saint Paul le kaniw guay tadiangna tanchamloumei e twna aniu ruina Timothy khatni Titus kanei tuang pary khou rui thaylou e. Saint Timothy tuang lam khou aniu sa khatlou khou, khatni thay khat da khou, kamei hei Lystra samei bam khou ruina taw thu Turkey twna kauh dat bam the mi bam khou tei. Kumna kapu kapui hei akhumhmei maansei cho ti thei, kapui hei, Timothy pui hei Jews meipui khwan e, kumna kapu rui thu Jews mei hamh mak ge twna sa e. Kumna Saint Paul ruina kakai khou guangloumei tangv kamei ruina Paul tuang ziapmei swna, kathei laymei swna, kata taduangmei swna missionary tuang changkamv khou azuh khou tat kan e. Kumna Paul, Saint Paul rui ni katei hei Thessalonica khou phuamlingmei guay ta rai riu bammei ganv khou kata hei ni ndiulou kan e. Heikumna mi tangv tei Corinth khou mi thei baihbaihmei tuang Saint Paul tuang changkamv khou kumna taduanglou kan e. Kumna kanak khat bam namei ganv khou hei Timothy tei bishop, reyliangmei tuang bishop twmei kiu thu Ephesus twna kawmei bam khou hei kamei bishop kiu the, bishop ku the twna sa e. Kumna kum 64 AD khou kamei tei hei bishop twna Ephesus khou suamlou the. Kumna kum 93 AD khou, 93 khou, kamei hei Ephesus khou bishop khat swna bampui zaeng ruina taanv gaymei talou kan e. Kumna ramei kalummei, kummei thei gay gay makmei adu ada kaguay tei kamei rui nuh makna phuamling tei hei ding timna ding kan e. Kumna zaeng ruina Saint Timothy hei Ephesus khou bampui zaeng ruina Saint John the Evangelist, hamei thei Jisupui Mary kanei le nchamna close associates na bam khwang e twna tradition rui ni sa bam e. Saint Titus tuang lam khou aniu pakhat ta zam rang khou kamei hei kapui kapu hei pagans na lungcloumei khou ruina kata pualou khwan e twna sa e. Kamei kumna Greekmei tuang khou philosophy khou, mi tei poem hi heimei khou, charynna khou ruina alau khou na rui kakhou interest nai khwan e twna sa e. Kummei ganv khou hei, kummei tuang khang interest nai bammei khou hei, Hebrewmei tuang Torah hamei thei, baihbaihmei tuang hyloumei tuang latrik guay tei kamei pa ni khwan e. Kumna mi tuang pamei khou tei ruina kakhou hei lungning gutmei tei nailou the. Jisu Khrista tuang ministry ni Jisu Khrista tuang lam tei kamei thay nina bam khwan e. Na Saint Paul ruina kamei kata hei lunglaimei tang hei, Titus tei hei baptism duilup-loumei tuang akhatni raidau pagan sw bammei khou ruina lwmmei khou kata kawlou the. Kumtina Titus hei ni Paul ta taduangmei katheilaymei swna bam khwan e. Kumna Jerusalem khou council nai reymei khou, kaziap nunc guay reyliangmei tuang council nai khou hei, Acts of the Apostle chapter 15 zaeng khou aniu pa tow kumna, mi khou tei ni Titus ruina Paul ta taduanglou e twna sa e. Hei tang tei Corinthianmei tuang phuamling khou ni kabam kanei khou kum tatlou e twna sa the. Kumna Paul ruina dinhmei khatni kaniw ruina howmei thaymei kaguay tei kaniw panty khou gaychamv kumna dinc thau kan e. Sei tuang singing kanei, Timothy khatni Titus kanei tuang panty khou ruina aniu tei hei tabui tuang thiak sini kawlou cho ti thei, lau tai khang thu gay e tiki tai nimei thu raw e, heikum bi zaeng khou rui laupou khou nei tho, taimei tiilou gay khang twna sa e. Kum bi zaeng khou ruina aniu maansei guay ta ni lauziu nac nunc ta kumna angiw pang khou diulou kumna diulou e. Aniu ni chamdanv tha, gaychamv ding khang chamdanv tha, nang panty rui, nang taanvmei ruaimei rui chamdanv tha, nang tuang chamdanvmei tei Ravguangc khou rui guang puni. Heikum bi zaeng khou rui Ravguangc khou lwm timna bammei thei aniu ni lungning gunna Ravguangc guangcdic khang rui twna Saint Timothy khatni Saint Titus khatni Saint Paul ruina taanv kanmei tuang gaychamv, dinc kanmei tuang khatni kaniw guay ruina chaeng hei san ta kanmei tuang tei tat ngam mak bam khwan sini, aniu panty khou katina tuang sini dinc dauh pu ngam puni dai lungning sing khou rui. Nang khou akhou Saint Timothy rui khatni Saint Titus rui aniu lung khou katiulou diu, khatni gaychamv tuang chuang bammei tei aniu lung khou tii suang tan talouna aniu panty rui Ravguangc tuang sakhi sw pa ngammei maansei sw kandiu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.